Гэта проста чараўніцтва, самае звычайнае. А Алена Чавусова проста чараўнік. Што для гэтага трэба, каб зачараваць магіяй незвычайнай творчасці? Пясок, шкло і святло. Сама ж мастачка сцвярджае: галоўнае — фантазія і жаданне. Песок, он тоже хранит какие-то тайны. И вот эта тайна, которая происходит здесь на экране и на столе, и тайна, которая окружает нас, тайна вот этого музея, вот в этом что-то есть. Пескаграфія — адносна малады від творчасці, але, кажа дырэктар музея Ганна Кавалёва, заслугоўвае таго, каб пра яго расказваць. Просто это очень новое. Сама когда увидела, я, в общем-то, была в восторге, так ах, ох, ух, потому что это действительно интересно. А когда еще дали вот потрогать этот песок, самому что-то вот там получилось, не получилось, но самому, как я говорю, вот порисовать, то это, конечно, восторг. Пескаграфія — гэта свайго роду малодшая сестра анімацыі з цудоўнай магчымасцю працаваць, як кажуць, ужывую. Можна рабіць проста карціны, а ў дапамогу фотаапарат. Это тоже будет впоследствии какой-то музейный экспонат и музейные. То есть это будет потом та техника, на которой будет учиться следующее поколение молодых художников. Наведвальнікам расказвалі пра гісторыю пескаграфіі, праводзілі віктарыну і самае галоўнае, самае цікавае прапанавалі паспрабаваць самім. У выніку мора эмоцый і пазітыва. Это необычное такое чувство, когда ты так рисуешь. Хочется все больше и больше рисовать. Это очень интересно. Все-таки надо включить свою фантазию, может, что-нибудь получится. Я считаю, что у меня не очень получилось, но хочется еще и еще. Это несложно и очень интересно. Магія пясочнага малюнку захапіла дзяцей і дарослых. Я умею рисовать карандашами, а теперь хочу рисовать на песке. Сам вид искусства, в принципе, он весьма креативен. Тут очень широкий полет мысли. Буквально взмахнули песком, и уже какая-то картина. Паказаць, захапіць, зацікавіць. Галоўная мэта, якую ставіць дырэктар школьнага музея Ганна Кавалёва. Ці атрымалася — судзіць тым, хто прыйшоў на сустрэчу. Тацяна Калакольцева, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».